Kalau Umar, dikheun Saidina Umar, dipeugah Imam Ghazali, Saidina Umar pernah mengatakan, peue neupeugah lé Saidina Umar radhiyallahu anhu, "In idza dallal alim, dalla bidillatihi alam minal khalqi." Apabila teusat sidroe ureueng alim, teusatlah dengan gara-gara teusatnya meusaboh alam nibak makhluk. Tana ureueng alim teusat. Oke? Nyan meusaboh alam teusat. Ya, ban. Sabab pakon? Di alam nyan rasa nyang laén, Allah alam dua ureueng laén. Sabab jih peucaya, hai teungku. Hai ureueng peugah. Meusaboh alam teusat. Ya, nyan keuh buya teusat, buya lé Saidina Umar. Dan keu lé Mu'adz lom, nyang teuulang bak keu Saidina Umar lom. "Ihdaru dillatal alim, li'anna qadrahu indallah, indal khalqi azim." Hai. Buya teusat-that. Beutatakot that-that keu Mu'adz bin Jabal. Buya teusat-that. Keupeue nyang paleng ya teuh? Teusat ureueng alim. Kareuna kadar ureueng alim di sisi makhluk rayeuk. Hai teungku, keu rayeuk. Peue nyang geupeugah nyan, nyan meutakot. Nyang keujeuet kamoe teungku-teungku nyoe kan. Ya, hingga nyoe laju tahan nafas, teuma nyang peugah sikét sapeue pun teuingat. Teubeh watèe teupiôh tu, kan. Ha, teukeudi na teuma nyan kan. Bak teumpat laén na, hai, nyoe Tasafi, ata Abu Mudi keu Tasafi, tu keunoe Malaysia na Tasafi. Jakarta tu kuliah teumpat, tu Brunei na. Eh? Jadi, Tasafi biasa meunoe, dia baca kitab bacut, dia pun ceramah bacut, dia teumanyong. Man teumanyong nyan penting. Penting-penting sebenarnya, walaupun hana, tengok hana teumanyong lain kan. Pakon peugah Nabi, "Ala sa'alu," pakon hai teumanyong oleh mereka itu. "Fa inna fi su'al yu'ajaru arba'atu." Kareuna bak teumanyong nyan meurumpok pahala peuet droe ureueng bak Nabi. Teuh-teuh peuet, na pahala nyan. Nyang keulhèe, nyang na pahala nyan. Gara-gara gobnyan teumanyong kan, ka itu, ka na pui deungoe lé ureueng jeuet tanyong. Adum bèk nyang teu ya jaweueb masalah teugot tanyong, mi teumanyong hana teuh. Keunan. Jadi tanyoe teumanyong nyoe na pahala cit, sabab ngon tanyoe teumanyong ka jeuet ngon tanyoe hana teumanyong. Nyang keulhèe mustami'. Deungoe mantong nyang jeuet. Sabab hana teuh tanyong nyan, geudeungoe mantong. Na pahala cit. Nah, ban. Atawa mustami' syarikul mutakallim. Tanyoe deungoe meusyarikat ngon ureueng marit. Meunyoe tadeungoe upat, lagèe ureueng upat desya, tanyoe deungoe desya cit. Meunyoe tajak lam kawan ileumèe lagèe nyoe. Kana gob tanyoe tadeungoe, na pahala cit tanyoe. Ya, nyang keupeuet, na riwayat nyang keupeuet rezeki keunoe, muhibbul lahum. Meunyoe saboh riwayat hadis kan, "Wala takun rabi'an. Kun aliman au muta'alliman au sami'an." Beunalah gata Nabi beujeuet keu ureueng alim tukang jaweueb teugok teuh masalah. Adapun beujeuet keu para peulajar, hai tem alim, tajaweueb ngon alim teuh. Nyang keulhèe, mustami'. Hai tem hana tadeungoe jeuet cit. Nyang bèk nyang keupeuet. Ureueng keupeuet kan, alim geuhan, geujak beuet nyang geutem geudeungoe geutem. Nyan binasa saboh riwayat. Tapi untông na saboh riwayat teuh hadis, au muhibbal lahum. Ada nyang keupeuet pih jeuet. Peue nyang keupeuet? Ureueng gaséh. Tagaséh keu gurèe, geujaweueb masalah di gob tanyong. Tagaséh keu ureueng tanyong, bèk tapeukaru, bèk tadeuet. Peue tanyong rasot? Hanjeuet bèk tanyong, tanyong ka jeuet teuh, piôh. Bèk tanyong, tanyong. Nyan, ureueng tanyong. Nyan, ka? Tagaséh keu gurèe nyang jaweueb. Tagaséh keu ureueng tanyong, bèk tadeuet-deuet ureueng teumanyong. Dan tagaséh, ya, ban, oh, itanyoe ka beu tadeungoe, ka lheueh tadeungoe, padub-padub pat ka tajak, taseuet ubai teungku. Kan? Tumpai pinyueng. Tina gok tanyong kan, bèk tadeuet ureueng teumanyong, tina tumpai pinyueng. Sak neujak roh beurapat. Wah, tina rapat kan, sak geupeugah lingka neujak roh. Asai peue nyang gob tanyong gob jaweueb, bèk roh tadeungoe bacut. Jeuet, jeuet. Meukeusud bèk peukaru gob. Bèk peukaru teungku teungoh geujaweueb salah hék seumike bak geujaweueb nyan bèk dicang ngon Tuhan. Di ureueng deungoe pih hana thèb bèk kiban cara tanyong teuk. Kan thèb hék jih bak seumike cara tanyong. Nyan ban. Ya, jadi mantong, mantong, mantong na rahmat Allah meunyoe tatem gaséh bèk tapeukaru. Nyang bèk geutanyoe golongan keulimong. Ta alim teuh tan, ta beuet, ta beuet pih han tem ngon malem teuh. Ta teumanyong pih tan, meutadeungoe han. Nyoe nyang bèk, golongan keulimong binasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, buka lagi lom. Bak kheun Saidina Umar. Kheun Saidina Umar bunoe, salasatun, yanhazimuz zaman. Ya, ban. Lhèe peukara, deungon lhèe peukara nyan kan, hak binasa lah zameun. Toh binasa zameun? Nyang peurtama nyang keuh dhillatul alim. Teusat ureueng alim. Ya, lhèe peukara. Salasun bihinna yanhazimuz zaman. Ihdahunna, salah lhèe beugah, hana beugah malèe ya. Salah sipeue nyang reuloh masa, nyang teusat ureueng alim. Jadi nyang keujeuet talakèe doa beurata masa ureueng alim bèk teusat. Kiban cit até gob tanyong, jeuet keu tanyong. Ubé ék jeuet teumanyong, tapi ureueng jaweueb ubé ék. Nyang bèk kan ureueng tanyong ubé ék, ureueng jaweueb nyang han ék jaweueb. Nyan cukup parah. Sabab lam saboh hadis sahih, meunyoe tanyong jaweueb nyang han ék, nyan masôk golongan sesat menyesatkan. Kiban sabda Nabi lam saboh hadis, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Keubiet-keubiet Allah, neupeugah Nabi, hana geucok ileumèe bak geutanyoe hamba sekaligus. Sigoe-goe mandum bak saboh watèe jahé mandum ureueng. Geucok ileumèe hana meunan. Kiban cit cara. Nyan. Cara geucok ileumèe. Walakinnallah yaqbidul ilma biqabdil ulama. Tetapi Allah, sebagai Nabi, geucok ileumèe bak geutanyoe hamba deungon geucok ulama-ulama. Geukabat, geucok nyawöng. Ya, ban. Teuma ketika geucok ulama, fa idza lam yabqa aliman, ka hana lé ulama ka geucok sidroe demi sidroe. Nyoe lagèe nyoe ka tadeungoe, tengok idéh. Teungku nyoe, teungku jéh nyoe ka Teungku Hasbi Bakongan. Ya, ilôn nyan saboh glah beuet jameun Samalanga. Eh? Lagoe bak Allah. Ya, na teungku-teungku laén lam madrasah nyang pat di pat lom di, gohlom nyan na gurèe geutanyoe cit, cit ka neuwoe bak Allah cit. Nyan apabila hana lé ulama, ka neukabat lé Allah, ya ban, ittakhadzan nasu juhala. Bak saboh riwayat, fa idza lam yaqa. Bak saboh riwayat, fa idza lam yubqi aliman. Fi'il mudhari, ya. Apabila hana lé neubukaikan ulama ka geucok sidroe demi sidroe, nyan keuh pesan nyang neupeugah Nabi, ittakhadzan nasu juhala. Icok lé manusia keu peumimpin jih, mana peumimpin teumpat teumanyong lam bidang agama. Ureueng jahé-jahé. Hai ureueng além, ureueng além hana lé. Ka geucabot lé Allah nyawöng sidroe demi sidroe. Teuma tateumanyong teuk, fasu'ilu, neupeugah Nabi, tateumanyong bak ureueng jahé nyan. Rupari watèe nyan neupeugah Nabi, fa aftau bighairi ilmin. Geumeubuti di ureueng jahé nyang hana ileumèe. Hai sabai geucok teungku teumpat nyang lé gob. Malèe geuh nyang jaweueb, jaweueb, jaweueb. Ureueng tanyong ubé ék kan nyang han ék geujaweueb. Kiban na teungku, kiban ureueng além lagèe nyan. Ka além ureueng jahé nyan nyang ka icok teumpat teumanyong lé gob. Fadallu wa adallu, maka teusatlah. Nyan ureueng jaweueb nyang deungon hana ileumèe, teusat. Sabab peugah kon lagèe hukôm. Kon teusat. Ada mau teusat droe mudah teupike. Nyoe nyang parah lom ujong hadis nyan. Wa adallu, menyesatkan orang lain. Menyesatkan orang lain. Seulaén droe teusat, teusat gob lom. Nyan, meuka teusat gob, kon cukup panyang desya tatanggong. Ada meu desya droe teuma-teuma mangat teupike, nyoe teusat gob. Udép lam donya siat teupeu, teusat gob lom, naudzubillah. Nyang keujeuet neupeugah lé Imam Ghazali, "Tuba liman idza mata, That dzunubuh. Alangkah apabila sidroe ureuëng ka maté, dipeugah lé Imam Ghazali, maté desya, meusigoe. Uroe maté nyan, uroe nyan maté desya, hana udeb lé. Teuma nyang paleng parah soe? Teuh, wal wailut tawil. Alangkah ceulaka nyang paleng panyang. Keusiat ceulaka treb, alangkah ceulaka nyang paleng panyang. Liman idza mata lam yamut dzunubuh alfa sanah au aktsar. Alangkah ceulaka nyang paleng panyang apabila sidroe ureuëng ka maté, hana maté desya, trok 1000 thon bahkan leubeh. Fayus'alu ila akhiri inqiradiha. Maka geupeusoal sabe, geupeusoal sabe lam kubu dih. Ureuëng nyang ka maté, geuhnyan hana desya, hana maté, tinggai donya, udeb sabe desya. Geutanyong sabe lam kubu, pajan hana geutanyong? Ila akhiri inqiradiha. Hingga akhé kiamat, habéh masa hana soe lé keureuja. Hai donya ka kiamat. Meuka kiamat donya ka hana soe keureuja desya lé. Nyan barô geupiôh. Man sabe geutanyong. Nyan, geutanyong sabe. Jadi, oleh karena demikian, sebagai kesimpulan jih, taudeb lam donya nyoe geubri umu siat sapo di Allah Taala. Adak han ék tapeuudeb sunnah nyang jroh, bék roh tapeuudeb sunnah brok. Meunyoe tapeuudeb, tapeujalan lé geutanyoe, ya, sunnah nyang jroh, cukup bahagia. Sabab seulaén meuneupeuet pahala duek pahala sunnah nyang takeureuja nyan, meuneupeuet pahala duek pahala untuk nyoe. Meunan lah hadis Nabi.